Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersamo sayo MK Mei di Kecek Kelate. Hari ni perkatae dio adolah karok. Jadi sayo bawok khah karok kepado sahabat-sahabat ambo di luar sano. Jadi hok mano hok baru-baru, generasi baru tu kemungkine dio tok kena doh karok deh. Jadi karok ni maksud dale buku Bahaso Melayu Kelate Suluh deh. Jadi karok ni dibuat daripado daun kelapo lah, daun nyo. Ha, jadi untuk menghasilke karok tu, ha, kito belik, ambik ni ke, mace gini, daun ni, ha, kito belik gini untuk dio jadi karok gini lah. Makno dio jadi gini, straight comel ke. Ha, maknonyo kegunae dio nyo, bilo kito nok guno dio tu, kito biasonyo ore dulu-dulu wak baka sare tebue. Ha, deh, wak baka perone. Ha, perone mano ni? Perone dek belake sayo ni. Napok perone? Ha, perone lah panggil. Jadi kito baka api sini, kito cocoh dio, perone mudoh deh. Bok, gerak bereh lah. Lepah tu sare tebue. Kalu nok tinggi lagi, bubuh galuh bawoh ni. Akak tinggi lah. Ha, jadi gitu. Lebih kure gitulah. Ha, itu sahaja daripado sayo. Assalamualaikum.